Newsbreak. Sa headlines kan mga barata pagkakaaresto sa drug by bust operation sa sarong patrolman parte subot kang internal cleansing kang Naga City Police Office. Naga City Police Office padagos ang investigasyon sa robbery incident kung sa inadara ang 8 million pesos kantidad nin alahas asin gadget. Mayor Len Robredo isinugo ang pagtitipid sa krudo asin paggamit ng mga bihikulo kang LGU Naga. Mga atleta sa palarong Bicol mayo subot problema sa saindang billeting centers. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Ja, Maika Angeles. 20 pesos kada kilo nin bagas pinipilahan sa National Food Authority. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Huli kang halangkaw na presyo kang bagas sa mga merkado publiko, nagpipila ang satuya mga kababayan na senior citizen, 4-piece, PWD, solo parent, mga parauma, jeepney asin tricycle driver sa opisina kang National Food Authority sa Barangay Palestina, Pili, Camarines Sur para makabakal ng 20 pesos kada kilo nin bagas. 30 kilos sa loob ng sarong bulan pwedeng bakalon ka mga senior citizen, solo parent. 50 kilos man kada bulan ang nakaalukar sa mga parauma o nagtatrabaho sa uma. Para ma-manage po natin yung pila, nagkaroon po ng weekly schedule ang Food Terminal Incorporated. Tuwing Lunes at Miyerkules, senior citizens, Martes at Huwebes ay mga 4-piece beneficiaries, and all the rest ng miyembro ng o classified sa other ng vulnerable sectors like PWD, solo parent, jeepney and tricycle drivers ay tuwing Biyernes naman po. Pero all throughout po the week, pwede pong bumili ang ating mga farmers, fisher folks, at mga farm laborers. Para po dun sa farmers muna tayo, 50 kilograms ang allocation po niya for the month. Pwede rin po niya yun kunin ng isahan, one-time purchase. Para po naman dun sa other member ng vulnerable sectors like senior citizens, PWD, yung mga nabanggit ko po, ang maximum allocation para sa isang buwan po ay 30 kilo, 30 kilograms. Pero per purchase po, maximum ay 10 kilo kada bili. Mababawasan man subot ang pila sa National Food Authority Camarines Sur kung madagos na paglansar ka ng sabing programa sa mga banwaan. Sa ngayon po, magkakaroon po ng launching ng P20 Rice for All. So ito po through the Food Terminal Incorporated under ng DA, posible po na magkaroon ng Memorandum of Agreement between local government units, mga municipalities, between LGU and Food Terminal Incorporated sa paglalagay ng mga accredited P20 centers kung saan doon po pwede ring bumili ng P20 benting bigas ang ating mga consumers. Huli tayo sa NFA, nagpipila ang mga mabakalin bagas. May paglilinaw man sa NFA Camarines Sur Branch Manager Celestial kang sedang obligasyon sa pagpabakal kang 20 pesos kada kilo nin bagas. Lilinawin lang po natin na ang role po ng NFA dito ay mag-supply ng bigas sa Food Terminal Incorporated. Sila po ang nagbebenta sa mga vulnerable sector. Ang NFA lang po ang nag-i-issue sa kanila ng bigas, nagsusupply ng bigas. Sila po ang lead agency, ang Department of Agriculture through the FTI. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, 466,000 nakabanin paroy as in 51,000 bags ng bagas para sa Camarines Sur ang nakasaray ngunyan sa bodega ng National Food Authority. Susug ki NFA Camarines Sur Branch Manager Jeneline Celestial. Padagos ang pagmulino nin paroy para madara sa indang mga outlet, siring kan 20 pesos kada kilo asin magagamit, in kaso may mga emergency, siring kan bagyo. Dami po tayong bigas supply o inventaryo ng palay, nasa 466,000 po ang palay form at nasa 51,000 bags naman po ang in rice form. Tuloy-tuloy po ang giling para po maging bigas itong mga palay na ito at may issue po nga natin sa other mga outlets like yung P20 at yung kapag po ready din po tayo kung in case magkaroon ng emergency or calamities, bagyo. Padagos sa mga bareta,
Iniluwas ngunya na aldaw ang Executive Order No. 12 ni Naga City Mayor Leni Robredo bilang kasimbagan sa nainat ng Advisory kan Interagency Energy Efficiency and Conservation Committee na nagmamando sa mga ahensya kan gobyerno asin mga local government units na magbawas ning hasta 10% kan sa indang konsumo sa produktong petrolyo. Huli kan problemang pinagatubang kan kinaban huli sa gera sa Middle East. Sa syudad ning Naga, pinagsusugo man ni Mayor Leni Robredo ang tamang paggamit kan mga behikulo kan lokal na gobyerno kan Naga para makatipid subuot sa konsumo sa kuryente. Sa iba pang barata, nagpatanid ang DOH Bicol sa publiko na maglikay sa epekto kan sobrang init kan panahon kung sain maluwas na naman ang mga heat-related illnesses na nagdadara ng dehydration, heat cramps, heat exhaustion as in heat stroke. Kabali sa pinapalikayan iyo ang pagluwas harong sa oras na alas 9 nin aga hasta alas 4 nin hapon. Pirming mag-inom nin tubig, magdara nin payong o kopya kung maluwas sa residensya. Sa samuyang pagbabalik, patrolman na nakadestino sa City Mobile Force Company arestado sa drug buy bust operation. Yan as iniba pang nangenot ng mga bareta digilang sa GNN TV48 Naga, News Break. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education and the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Cancer Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Cancer Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, pinanginotan kang Naga City Police Office ang kick-off ceremony kasubagong aga bilang parte kan selebrasyon ngunya na National Women's Month. Ang nasabing aktibidad may katuyuhan na tauan onra ang naging kontribusyon kan mga babae sa komunidad. Presente sa nasabing programa ang mga babaeng personal kan Bureau of Fire Protection Naga as in Bureau of Jail Management and Penology na nakisumaro sa nasabing selebrasyon. Para mas maging maugma asin makahulugan ang selebrasyon, nagpreparar ang NCPO nin mga manlain-lain aktibidad, ngunya na aldaw arog kang Unity Walk, Zumba, laro ng lahi asin trade fair. Ang mga activity po, nag-start po kaninang alas 5 ng umaga, nagkaroon po kami ng mass sa Metropolitan Cathedral. So after that, nag-conduct po kami ng Unity Walk,
sa sentro ng Naga, and then so nag-Zumba and a short program. So after po nung short program, magkakaroon ng konting laro ng lahi and kung ano-ano pang mga activities. Meron ding mga trade fair na mga ganap dyan sa baba. Mientras tanto, nakikisumaro man ang manlain-lain na batalyon kang 9th Infantry Division Philippine Army sa pag-obserbar kan Women's Month ngunya na Marso. Kabali na digdi ang mga miyembros kan 31st Charge Battalion, 96 Infantry Alab Battalion kung sa ining tinatawan ng importansya ang papela na ginagampanan kan mga ini sa loob kan Philippine Army. Sa police report, namumundo ngunyan ang Naga City Police Office matapos na mainbuelto sa ilegal na droga ang saro sa indang kaibanan na may ranggong patrolman na iniresto sa paagi ng drug by bus operation kasuudmang udto. Naka-assign ang suspect sa City Mobile Force Company. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Positibo kasuudma si resulta kan drug by bus operation sa sarong PNP personnel kang Naga City Police Office matapos mabakalan kan mga operatiba ning sarong pakete nin suspected shabu na may kantidad na 10,000 pesos. Naaresto ang nasabing pulis sa Barangay Kararayan, Syudad ning Naga pasado alas 12:35 nin udto. Sigon sa PNP Naga, bago pa man magkondusir ng drug by bus operation ang mga operatiba kang Police Station 6 as in City Police Drug Enforcement Unit, ipinasairaro muna ang suspect sa monitoring as in validation. Kansod mangani mga bandang alas 12:35 ning hapon. So March 4, 2026. So nagkaigwa po ning sarong positive by bus operation ng Station 6 na kung saan ang naaresta to tapo digdiyo is ito yung nganin sarong active na police kang Naga City Police Office. So ini po is kinondusir ayon sa validated report and monitored na report kang sa tuyang mga personnel na nasa luwas. So naganda kita kang by bus operation gansudma and nakabakal kita sa iya ning sarong pakete or sarong sachet ning suspected shabu worth 10,000 pesos. So aside ka to, nakuanan tapas siya ning series of plastic sachet na kung saan ining mga sachet na ini pig-turnover na po ini sa forensic unit kang Naga City. So sa ngunyan po, ang kaso is pinaprepara na kang Station 6 habang hinahalat itong result katong chemistry result katong sa drugs. Sinabi pa ni Police Captain Daisy Angeles, kakaluwas lang kan nakaaging taon sa training ang naarestong pulis. Dati naman ining na-assign sa sarong police station kang NCPO bago nalipat sa City Mobile Force Company. Actually, ining sa tuyang suspect is kakaluwas lang kaninang training eh. So last year. So na-assign na din siya sa station pero dikit na panahon lang bago siya inassign sa mobile force. Nakakulong na ang naarestong pulis sa Police Station 6 habang pinoproseso kang istasyon ang kasong isa sa angat digdi. Apwara sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, nahampang pa ang nasabing pulis sa kasong administratibo na grave misconduct. Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, ang pagkakaimbuelto sa ilegal na droga kan sarong PNP personnel kan Naga City Police Office ang nagwalat ng negatibong epekto sa bilog na organisasyon. Sabi ni Police Captain Daisy Angeles, dawa na mumundo ngunyan ang NCPO huli kan pangyayari, siniguro man kaini na dai pinagtutolerar kan Naga City Police Office an anuman ilegal na aktibidad kan sa indang mga kapwa pulis. Ang Naga City Police Office, syempre, apektado since dara-dara niya ang uniforme kang pulis. So, aramtaman baga ang public
ano kang tao na pagka naka-uniforme, dailang minimin na sa sarong tao. So pag naka-uniforme, inaano na ninda na, inihiling na ninda na in the hole. So kaya naapektuhan ini, apektado ang PNP, bako lang kang Naga City Police Office, apektado ang PNP mismo dahil sa pangyayaring ini. Ang satuyang City Director, syempre, inot na namumundo dahil igwa kitang nagluwas na harong kani na involved sa illegal drugs. And also, so, dai kita kukonsentihon or dai kita makonsinti ng mga kabaro na lalo na nag-i-involve sa mga illegal activities. Padagos sa mga barata. Gabos na personahe kan Philippine National Police sa bilog na nasyon ang pinagmumonitor ang mga aktibidad para maaraman kung naiimbwelto sa ilegal na aktibidad. Sigun ki Police Captain Daisy Angeles, tagapagtaram kan City Community Affairs and Development Unit, parte subot ini kan internal cleansing sa PNP. Kung sa gabos na ilegal na aktibidad kan mga miyembro kan PNP, ang higot na nababantayan para masigurong mayong pulis ang naiimbwelto sa anuman na illegal activities. Actually, gabos man na PNP personnel, bako lang digdi sa Naga City, is minumonitor yan kang satuyang satuyang organization since guwa nga kitang internal cleansing. So under monitoring yan, gabos. Pati kami, so under monitoring po kung may illegal activities kami, so maaaraman yan din dahil. Kaya part yan po yan kanang internal cleansing kan PNP. Sa iba pang police report, Naga City Police Office mayo pang person of interest na pwedeng maitukdo sa nangyaring panghabon sa sarong residensya sa Villa Sorabella Subdivision, Barangay Concepcion Grande, kung saan aabuton sa 8 million pesos na kantidad nin alahas asin gadget ang nadara. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Mayo pang maitukdong persons of interest ang Naga City Police Office matapos ang nangyaring insidente nin panghabon sa harungkang sarong 36 anyos na babae sa Villa Sorabella Subdivision, Barangay Concepcion Grande, Siyudad ng Naga kang nakalis na aldaw. Ulita mayo pang nakukuha ang CCTV footage ang PNP Naga na posibleng makakabisto sa sospek. So sa ngayon po, wala pa tayong persons of interest na masasabi since wala pa tayong nakukuhang CCTV na pwedeng nakaka-capture doon sa suspect. So wala pa po kaming maibibigay na persons of interest. Huli kan pangyayaring ini, tinawan doon kang opisyal ang importansya kang CCTV camera para sa marikas na pagresolver kan mga krimen na nangyayari sa laog kang syudad. Very important po talaga ang CCTV, bako lang doon sa mga business establishment, even sa mga houses. So, ini-encourage po namin yung lahat na gumamit ng CCTV para mas madali po ang pag-resolve if in case na may mga ganitong incident. Pinagsiguro kang NCPO na padagos ang ginigibong pag-imbestigar kan Special Investigation Team na sa indang pinagbilog para mabistoan may kagibo kaini asin masaangatan nin kaso. Pero continuous pa din po ang ating paghahanap. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, kulit ang mga alahas ang hinabon kanday pabistadong sospek, nakipag-koordinar na ang Naga City Police Office sa mga pawn shop na pwedeng sangraan o pabakalan kang sospek. Pwede man subot kasuhan asin mahampang sa pagbalgar sa anti-fencing law ang mga posibleng sangraan kaini. Pakiulay kang NCPO na kung mapupwede, hagadan muna in dokumento ang siisay man na persona na nagsasangra nin alahas bilang patunay na lehitimo ang pinaghalian kaini. Actually, nagkandak na din tayo ng initiative para mag-coordinate sa mga pwedeng pagsanlaan ng mga alahas. So, ongoing na din po ang ating ginagawang initiative para doon. Paalala lang sa mga mapabibili or tatanggap ng mga sangla o nagsasangla sa mga pawn shop lalo na. So siguraduhin natin na yung item na isasangla is sa kanila talaga.
So hindi naman nakalagay sa batas na hindi mo alam na ikaw ay hindi mo alam na ito ay nakaw. So wala ka ng liability. So mas maigi pa din po na alamin natin, hingan natin ng dokumento bago natin tanggapin ng isang item para sigurado tayo, iwas tayo sa kaso. Mga atleta sa Palarong Bicol sa Syudad Legazpi mayong problema sa inang-billeting center. Ang detalye sa report ni campus correspondent Jobert Azur. Sa sarong sima ng Palarong Bicol, may mga designated na eskwelahan as in pasilidad na pigpaprovide para magserbing billeting center o dadagusan kan mga atleta. Ang Legazpi Science High School taon-taon ang ginagamit bilang dagusan kan mga parakawat as in coaches tuyong palaro. Sa ngunyan, digdi nagdadagos ang delegates kan Naga City. Sigon sa admin officer kan Legazpi Science High School na si Mr. Nico Santillan, bago pa man magpuon ang palaro, sinigurado subuot ning dana preparado ng eskwelahan. Kaibahan ang DepEd Regional Office, Security Agencies, asin namamayo sa kada delegations, proper coordination subuot ang sa indang ginibo. Through the leadership ng aming school principal, Sir Frederick Apuli, nag-conduct po meeting with the faculty for the preparation kang school facilities and yung mga classrooms po. And also with the help of the City Government of Legazpi and the Schools Division Office. In charge man sa seguridad kan mga atleta ang mga tanod asin kapulisan na nakadeploy sa laog asin luwas kan eskwelahan. Regards sa security, may security guard naman po kami and also may security din po from the Naga City providing ng Philippine National Police and yung sa Barangay Tano din po ng Bitaan. Pag-abot man sa supply ng tubig, day masubot nagkakaigong problema ang eskwelahan, ninhulot na naka-standby man ang Bureau of Fire Protection Legazpi in kaso mawaraan o maubusan ni supply ng tubig. Yung sa tubig, usually pag sarabayan po nagagamit, yung tubig talaga kulang or nauubusan. Pero may mga stock up naman po sa mga drums na galing sa BFP na daily water rationing naman. Kaya kahit minsan kulang, napoprovide naman yung water supply para sa mga ating delegates po. Ang Rawis Integrated School man na nagsisilbing billeting center kan delegates hali sa Iriga, sigun sa atletang si Krishna Nicole Urad, komportable subot ang sa indang sitwasyon sa dinadagusang pasilidad. Okay naman po since day one kasi po yung mga tao po dito is approachable. Tapos comfortable naman po lahat doon sa quarters namin. Okay naman po sa pagligo, hindi naman po nagkakaproblema ng water, tapos ang pagtulog po. May curfew po kami ng lights off. Katakod kan Palarong Bicol at 2026, saro sa mga prioridad ang seguridad kan mga atleta para masyerto na sinda nasa marhay na kamugtakan sa buong simanang kompetisyon. Halidigdi sa Legazpi City, Albay. Para sa Palarong Bicol at 2026, ini si Jobert Azur, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinoksog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingon na i-follow ang sa may official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisado ng ngenot kasi napapanahon. I-hit ang subscribe button sa may official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para update kita sa mga bareta as in istoryang Bidaan Bicolano. Ako po si Ja Mike Angeles, as in ini ang GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Tanga ta diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma. Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, lights lighting your way.
At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASSO-accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror. Extra batteries. Whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF is the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today.